Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче балет фестивалӗ вӗҫленчӗ. Кӑҫалхипе 23-мӗш хут иртнӗ уяв та куракана ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерчӗ. Гала-концертра фестивальте пулнӑ спектакльсенчи сыпӑксене кӑтартрӗҫ. Тӗнчери ытти чаплӑ ташӑсемпе те киленме пултарчӗ куракан. Фестиваль хӑнисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тав турӗ. Вӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен килнӗ. Кӳршӗри Марий Эл ташӑҫисенчен пуҫласа Мускаври, Питӗр хулинчи мухтавлӑ театр ӑстисем таранах. Ку ҫеҫ мар, фестивале чикӗ леш енчи артистсем те хутшӑнчӗҫ. Хальхинче пӗчӗккисен кӑмӑлне те тивӗҫтерчӗҫ. Ачасем «Золушка» тата «Горбунок» ҫулҫунат балетсене курса савӑнчӗҫ. Мускавран, ытти ҫӗртен килнӗ театр ӑстисемпе критиксем фестиваль программи питӗ анлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑ «Аттила» балет вара пирӗн театршӑн калама ҫук пысӑк ҫитӗнӳ. Хальхинче фестиваль гала-концертне ҫитейменнисем уяв каҫне наци телекуравӗн эфирӗнче ҫитес вырсарникун 19 сехетре пӑхма пултарӗҫ.